Taavile antud ja sõidame, ei muud. Uutis ikkagi ennast mööda pressida sealt, Karl Mööli nurgalöök, tagumisse posti, Meerits ei saa seda palli kätte ja tehti. See tuleb ka kauget löök, aga jata üle. Päris pika aja palliga ja nüüd liini taha, kus on Jao, pääseb siit Meerits, aga Silmitsi ja lööb ära 1-0. 32. minutil Jan-Michael Jao kombinatsioonist Alassana Jataga, kes on ka kohe esimene õnnitleja. Jata tuli seekord ääret sisse ja see tundus, et tuli transimeestele täiesti ootamatult. Hea sööd liinide vahet läbi. Ja Saha Vaiko peaaegu nagu ei oleks rahul, et alles nüüd see värav ära löödi, aga muidugi väga kindlalt ka Jan-Michael Jao vasaku jalaga veeretab selle palli Meeritsest mööda ja Jata näitas veel ette ka, kuhu ta selle söödu annab, aga sellest hoolimata ei suutnud transi kaitset senderdada, sealt võinuks isegi lööki proovida, nüüd mängitakse lahti targalt ja Golovjovi löök. Äppalus mängu tappa natukene, aga Paide otsustab, et seda ei ole mõte teha, Pihtile nüüd liini taha sööd, Piht lööb ja lööb posti. Ja veel on võimalus, aga selle blokkeerib Nesterovski. Kui kergelt tuli jälle Paide rünnak ja kui kergelt sai Piht kaitsjate tagant minna. Ta on kahes mängus saanud vahetusest sisse tulla. Tuleb nüüd kauglöök ja Toom sunnitud selle. Praegu veidikene pehmeks võis jääda kambiamehe tegutsemine. Ja nüüd tuleb pall kasti, Jao saab sealt lüüa, aga lööb üle. Vaatame, kas on nüüd see vaja. Mööl lööb, ei, jookseb üle siiski ja Kase lööb. Kaitsjate rikošeitist. Piht on keskel üsna vaba, aga Silaid ei saa söötu sinna antud. Nüüd saab Piht pallis Sanneh hea töö tulemusena. Sanneh ise läheb lööma ja kas oli rikošeit, see on väga kummalise vindi. Nurga lööb tuleb ja kerkib üle kõigi Kurrutšaga, aga lööb mööda. Aga Kurrutšaga jah, võib tegelikult olla õnnelik, et prääses praegu selles olukorras. Jälle diagonaal, jälle liini taha, jälle Jao saab lüüa ja jälle lööb ta napilt mööda. Silaid taas olge nopib selle palli ja proovib ise kaugelt, aga tegelikult juba esimesel poolel ju näha, et see Škinjovi äär ei toimi. Tuleb efektne löök, aga mitte kuigi efektiivne. Oi, kui kiiret läheb vasakult ääret. Keskel on Piht, jagal lööb ise ja lööb posti ja teise värava ette. Seal on suur segadus, aga ei lähe pall väravasse kuidagi Paidel teist korda. Teist korda tänase mängu jooksul Paide mehed löövad posti. Piht esimesel poolel, Jao nüüd teisel ja oleks võinud see pall veel põrgata kuhu tahes. Transi oma meestest enne kõike, aga tuleb lõpuks ikkagi välja tagasi. Kulla ka juba. Veel laseb mängida rinke. Aga mitte enam. Ja Paide linnameeskond kirjutab tabelisse sel hooajal teist korda 1-0 võidu Narva Transi üle.